Erbyn Ffrainc yn Stad Colwm yn 29-30. Gêm fwyaf rough sydd wedi bod yn rygbi. Roedd Ffrainc wedi ennill hyn erbyn Scotland, Lloegr a'r Iwerddon. Ond y moyn dro, neu fuddugoliaeth erbyn Gymru, i ennill y Championship am tro cynta. A beth ddigwyddodd? Enillon ni 11-0. Wedyn, y gêm fawr yn Twickenham. Y tro cynta i Gymru ennill yn Twickenham. Dwedwch yr hanes da am y gêm honno. Watkin oedd y capten. A 7 cap newydd gyda Gymru. Vivian yn full-back. H. Jones ar y wing. Wooler yn y centre. Maurice Turnbull yn scrum half. Bryn Evans, hooker o Llanelli. A Raymond Jones o Cambridge University a Iori Isaacs o Gaerdydd. Lloegr sgorodd gynta, trwy Elliot. Pawb yn credu bod e ddim wedi glawn o'r bel, ond roeddodd referi'r y drai. A wedyn ni, yn y ledodd 3 pwynt i ddim ar half-time. Yn y second half, gas Boone drop goal o flaen y pist. A thos pawb yn dynnu gosau, why didn't you pass out? Fan hyn iddo fe. A ateb e oedd, you fellows might have dropped it. Ac wedyn ni, just diwedd y gêm, a scrum wedi yna'r canllath mas yn gyfer y pist. Wedodd Harry Bowcott, I'll go left. Wedodd Stephen, I'll go right. A Turnbull yn tueddu roi'r bel i Harry, yn troi rown yr oedd i fi, a des i rannu'r full-back, mas i Boone, a Boone wrth teglan y pist. Vivian Jenkins yn ei gico'r gol. Pawb yn credu bod y gol wedi wneud. Ond mae'r ddau linesmen wedi flag lan. A'r referee yn gwneud na. 7-3. 7-3.